Wel, Ministerio Publico a informa cu hues comisario a suspende e detencion di e sospechoso di destruccion di consulado Venezolano. Wel, e imagennan aki ta corda nos ainda di e dia cu un turista Venezolano a dicidi di parkeer su vehiculo den e consulado Venezolano net bou di wounan di un cuadro di Simon Bolivar. El a bisa cu no tabata intencional, pero e incidente a tuma lugar net na final di un siman caminda ciudadanonan Venezolano na Aruba a protesta pa cierto inhusticianan dilanti oficina diplomatico. Awor hues comisario dicidi djabièrnè 28 di februari pasa pa permiti e demanda di detencion di e homber Venezolano di inicialnan GAR. E ta sospechoso di destruccion intencional di consulado di Venezuela na Aruba. Hues comisario a haña cu tin suficiente base serio pa carga e decision aki, entre otro e interes di investigacion, peliger pa huy y golpi na orde huridico. Decision aki, pero na mes momento hues comisario a dicidi pa suspende e detencion di e sospechoso entrante ayera, djaluna 3 di maart. Esaki ta relaciona cu su circunstancianan personal. Hues comisario a determina como condicion, entre otro, cu e sospechoso mester pone su mes na disposicion di e investigacion di polis y husticia. Pa asegura cu e sospechoso ta cumpli cu e condicionnan di e decision di suspension, a pone un borg di 100 mil dollar. Si no cumpli cu e condicionnan, e ta perde su borgsom. Djaluna 5 or di atardi, sospechoso a sali for di cel di polis. Laga mi invita bo pa tende comentarionan di abogado cu ta representa sospechoso Venezolano y nos tin un comentarionan den careda di dies pasa di ocho, pues keda bo den sintonia aki mes di Noticia Awe Nochi.